Bajka z Kociewia. A folk tale from Kociewie. Wypraszacie kociewiaki, mają swoje dumy. Chleba chnące chleba, pola swoje sobie bruny. Gdzie wieżyca dla przyśle brywać grzybie, nie zoboda w dal, tam nasze kociewie. Gdzie wieżyca dla przyśle brywać grzybie, nie zoboda w dal, tam nasze kociewie. Czytamy tu na kociewiu, czy wolusy Boga, czy lasaki, czy kaszuby na morzu jeziora. Nie dla matka nas wszystkich chorowała, pokłoń ma się w pas, Tobie Polsko chwała. Nie dla matka nas wszystkich chorowała, pokłoń ma się w pas, Tobie Polsko chwała. Kocię wie. Współczesna bajka kociewska. Kocię wie. A contemporary folktale from Kociewie. Kocie wie. The cat knows. Dawno, dawno temu, kiedy nazwy Kociewie jeszcze nie było. A long, long time ago. Where the name Kociewie wasn't there yet. Na przedmieście Chtrzewa urodził się biały jak chmurka kotek. On the suburbs of the town of Tchew was born a cat which was as white as a cloud. Kocie, po kilku miesiącach spędzonych z matką, zapragnął wyruszyć w świat. After a few months spent with its mommy, the little cat desired to see the big world. Dlatego też wskoczył na pierwszą nadjeżdżającą furmankę i rozpoczął najdłuższą i najciekawszą przygodę swojego życia. So, the animal jumped on the first cart which was passing by and began the longest and the most interesting adventure of its life. Ułożył się wygodnie. It lied down in the cart very comfortably. Zobaczył ukryte w sienie myszy. And then it saw little mice, which were hiding in the hay. Zaczął na nie polować. The little animal started hunting the mice. Gdy zaspokoił głód, położył się na sianie. When he had eaten and was no more hungry, he lied down on the hay again. Jak się obudził, pojazd wjeżdżał do gniewu. When the cat woke up, the cart was just entering the town of Gniew. Szybko zeskoczył z wozu. It swiftly jumped off the cart. Wpadł prosto w gromadkę dzieci, które właśnie malowały obłoki w przeróżne kwiaty. And ran straight into a group of children who were just painting the fence with different wild flowers. Kotek zainteresował się tymi kolorowymi plamkami i podszedł bliżej. The little cat was very curious about
the colorful spots on the fence. So it came closer and closer. Dzieci właśnie skończyły malować ostatni szczebel. The children had just finished painting the last plank of the fence. Gdy zauważył przybysza, when they noticed the stranger, o, zobaczcie, biały kot, wykrzyknął umorusany Bajtel z pędzlem. O, look, a white cat, noticed a little boy all dirty from paint. The boy was holding a paintbrush. Trzeba mu dodać kolorów, powiedziała zaciekawiona dziewczynka, przytrzymując zwierzaka za kark jedną ręką, a głaszcząc drugą. We must add him some colors, said a little girl, holding the cat with one hand and painting it with the other. Dzieci zaczęły malować kotka w róże, goździki, makówki, błowaty, konwalie, lilie, tulipany, słoneczniki oraz bratki. The children started decorating the cat with different wild flowers, such as poppies, carnations, cornflowers, lilies, pansies, and roses. Jednak dla kotka nie była to fajna zabawa. However, this was not a pleasant situation for the little cat. Malury kładzione na jego futerko drażniły jego skórę. The paintings which were put on his fur irritated its skin. Próbował się wyrwać, ale dzieci nie puszczały. The cat tried to run away, but the children wouldn't let him go. Dopiero kiedy skończyły, zdołał uciec. At last, when they finished their work, he managed to run away. Dopiero kiedy biegł długo przed siebie, byle tylko nie trafić na nieświadome tego dzieci. He ran and ran far, far ahead, just to escape the unaware children. Znalazł się przy wieżycy, rzece, do której odruchowo wskoczył, bo wiedział, że to złagodzi jego ból. In the end, he approached the bank of Wieżyca River. The cat
jumped into the water at once, because it knew that a nice bath would soothe its pain. Po leczniczej kąpieli było już ciemno, więc położył się i zasnął pod brezą. After a good and healthy bath, the cat went out on the beach again and lied down under a birch tree and fell asleep. Gdy się obudził, słońce było już wysoko na niebie. When the cat woke up, the sun was high in the sky. Znalazł przed sobą trzy kawałki mięska. Postanowił pozostawione przez mieszkańców. He found three small pieces of meat, which must have been left by some villagers. Zjadł je. He ate them. Jako iż był bardzo spragniony, poszedł napić się wody do rzeki. And because he was very thirsty, he went to the river for a drink. Kiedy pił, zobaczył swoje odbicie, na którym były kwiatki namalowane przez dzieci na jego futerku. While he was drinking, he looked at the reflection of his fur in the water. And then our little cat noticed that on his fur there were lots of beautiful, colorful, wild flowers painted by the children. Widocznie nie dało się ich zmyć, a skóra nadal szczypała. Oh, so they couldn't be washed. But the skin was still itching. Musiał się z tym pogodzić. He would have to get used to it. Wyruszył na ranny spacer. The little cat went out for a morning walk. Nie uszedł zbyt daleko. He didn't go too far. Gdy zauważył znowu znajomy bus, czyli furmankę, stojącą na parkingu. When he noticed a familiar cart standing on a parking lot. Wskoczył na pojazd z nadzieją, że zaraz wyruszy. The cat jumped onto the cart, hopeful to continue his journey. Tego dnia było bardzo zimno, a więc kotek schował się pod sianem. It was a very cold day, so the cat covered itself with hay. Podskakiwanie wozu oznaczało początek jazdy. The jumping of the cart meant the beginning of the journey. Kotek zasnął podczas drogi, a gdy się obudził, był w nowym. The cat fell asleep again, and when it woke up, it was already in nowe. Lecz gdy chciał wyskoczyć, przestraszył się, bo pojazd jechał za szybko. But when it wanted to jump off the cart, it got very scared because the vehicle was going too fast. Więc postanowił, że wyskoczy, gdy pojazd się zatrzyma, by nie zrobić sobie krzywdy. So the little kitten decided to get out of the cart when it stops, not to hurt itself. Trasa była długa. The journey was very long. Więc szukał bacznie w sianie pożywienia. So, the cat started looking for
food in the hay. Furmanka zatrzymała się w jeżowie. The cart stopped in the village of Jeżowo. Powoli zszedł i uciekł do parku. The cat got out of the cart very slowly and carefully and headed itself to the nearby park. Tam na ławce ujrzał dziadka. There, on a bench, it noticed an old man. Staruszek próbował wstać, lecz jego laska wymknęła mu się z rąk i poturlała na 2 metry dalej. The old man struggled to stand up, but his walking stick fell out of his hand and rolled away from him about 2 meters. Kotek w jednej chwili znalazł się przy niej i popchnął ją łapką w stronę staruszka. The cat swiftly reached the stick and pushed it delicately with its paw towards the old man. Ten zdziwił się na widok małego pomocnika. The old man was very surprised to see such a little helper. Nigdy nie widział białego kota pomalowanego w polne kwiaty. He had never seen a cat painted all in wild flowers before. Chciał mu się jakoś odwdzięczyć, ale kotka już nie było. He wanted to repay, to say thank you, but the cat wasn't there anymore. Znajdował się na pobliskim peronie kolejowym i wskakiwał właśnie do bany. It was on the nearby railway station and it jumped into the passing train. Osoby w pociągu zdziwiły się na widok kwiecistego kotka. The passengers were very surprised to see such a flowery cat. Przespał się w jednym z przedziałów i wysiadł w śliwicach. The cat slept comfortably in one of the compartments and got off the train in the town called Śliwice. Postanowił zwiedzić okolice. He decided to look around and go sightseeing. Natrafił na zalesioną działkę. The cat reached a garden full of trees, którą uznał za fajne miejsce na krótką drzemkę. It decided to take a nap in such a nice place. A więc wszedł na teren ogrodu i położył się pod niskim balkonem. The cat entered the garden and lied down under a low balcony. Zauważył małą dziewczynkę, która bawiła się w piaskownicy. It noticed a little girl who was playing in a sandbox. Naraz, nie wiadomo skąd, przyszedł groźny pies i zaczął na nią warczeć. Suddenly, a big, fierce dog appeared and started barking at the girl and growling at her. Kot zamiałczał. Tym odgłosem zwrócił na siebie uwagę psa. The cat started meowing. This way he turned the attention of the dog to itself. W tym czasie dziewczynka wróciła do domu i była bezpieczna. In the meantime, the girl ran home
and was safe. Tymczasem kot wspiął się na drzewo i wskoczył na balkon. The cat climbed the tree and jumped into the balcony. Nie mógł go tam dosięgnąć. Pies nie mógł go tam dosięgnąć, a więc sobie poszedł. The dog couldn't reach the cat now, so it went away. Kiedy dziewczynka zauważyła kotka, podarowała mu z wdzięcznością kawałeczek mięska. When the girl saw the cat, she offered it a piece of delicious meat. Kotek zjadł i ruszył w dalszą drogę, a dziewczynce pozostały na długo w pamięci kolorowe kwiatki na jego sierści. The cat ate and continued its journey. But in the mind of the girl, there stayed the beautiful wildflowers on the cat's fur. They stayed in her mind for a long time. Kotek tym razem chciał dotrzeć do następnej miejscowości pieszo, więc tak też zrobił. Now, our little cat decided to walk to the next stop. Wędrówka trwała neko dni, a znalazł się w starej kiszewie. This long walk took our cat a few days, when he found it himself in Stara Kiszewa. Było bardzo słonecznie. To też zwierzątko położyło się w cieniu i zrobiło sobie długą drzemkę po ciężkiej podróży. It was sunny, so the animal made a short break after its long journey. Śpiącego kotka znalazła pewna starsza pani. Przyjęła go do domu i nakarmiła. When the cat was sleeping, an elderly lady came up and took the cat to her house and fed it. Staruszka wcale nie lubiła kotów. Wzięła go z ulicy z życzliwości. But really, frankly speaking, the old woman wasn't fond of cats. She just took the poor animal from the street out of natural kindness. Babcia była ciężko chora na serce i musiała zażywać lekarstwa. The lady was suffering from a heart illness and she had to take medicine. Pewnego wieczoru rozbolało ją serce. One evening her heart started hurting her a lot. Powinna wziąć tabletki, lecz z powodu bólu nie mogła wstać. She should take the medicine, but because of the great pain, she wasn't able to get up and get out of her bed. Kot leżący obok wskoczył na półkę i zrzucił buteleczkę z lekarstwem. The cat jumped on the shelf and pushed the bottle with heart tablets straight towards the lady. Tabletki potoczyły się w stronę babci, a ona spokojnie, z łatwością wzięła i zjadła jedną z nich. The bottle with medicine rolled straight towards the old woman. Finally, she was able to pick up the medicine and take it easily. Po tym incydencie zrozumiała, że kot jest mądry i uratował jej życie.
After this incident, she understood that the cat was very clever and that it saved her life. Babcia polubiła kotka, zatroszczyła się o niego i zamieszkała na zawsze razem. The old woman liked the cat. They lived together happily ever after. Kto żył w tej wieżycy jeszcze przez wiele lat po tych wydarzeniach, opowiadano historię o niezwykle pomocnym kotku, o futerku w polne kwiaty. All along the Wda River and the Wieżyca River, people told stories about a very helpful cat with fur painted in beautiful wild flowers. Ludzie mówili, cóż to za mądre kocie, jeśli masz jakiś problem, to kocie wie, jak go rozwiązać. The people said, what a clever cat. If you have a problem, go to the cat. He will help you solve it, because the cat knows. Od tamtej pory kraina w Dorzeczu Wdy i Wieżycy to kociewie, a polne kwiaty z futerka kota posłużyły jako wzór do haftów kociewskich. Koniec. Since that time, the area along the Wda River and the Wieżyca River is called Kocie Wie, which translates the cat knows. The flowers from the cat's fur became patterns for decorations and embroidery in the region of Kociewie. The end.